Spina bifida, obundi omuntu orikureeba. Eyo spina bifida yo niki? Yes. Omuntu orikureeba TV omurundi gwe ogw'okubanza arabaasa kwebuuza spina bifida niki. Mbwenu spina bifida n'obuzibu oburabaho omwana yaaba arikukorwa omunda ya nyina. Obuzibu obu burabaho omu biro 35 omukazi yaamazire kutwara, haza kiriija bwanyima y'okushanga orukizi rw'omwana rutakura kurungi, amagufa garimu kukwatana kurungi. Hati ekyo kireetera kugira ngu biriya ninga shi contents eziraba ziri munda y'orukizi, harimu nka spinal cord ninga shi orugongogongo na n'obunyama oburashweka orugongogongo na n'amaizi agaraba gari kuruga mu bwonko, ku birahika aha ku biraba birikukura bikahika aha mpaha ahatakwataine, bishohora, omwana azaarwa aine ekizimba aha mugongo. Mbwenu spina bifida omu bugufu n'omwana okuzaarwa aine ekizimba aha mugongo. Omu biro ebyo ebi waagamba 35, 36, omukazi oine otwire ogizire enda akaakimanya ata nari shi akaayetantara ata kugira ngu omwana tiyaazaarwa ari ati? Well, n'eky'amazima kugira ngu abakazi baingi omuri ebi biro abakukyara baingi baraba batakakimanyire ngu baine n'enda. Mbwenu eki turahabura n'ekitureeta prevention ninga shi okutangira. Mbwenu nikyo turahaburira buri mukazi weena ori omu myaka ey'okuzaara okugira ngu yaaba atakagizire enda, ekikye yaaraburayo emyezi 3 atakagizire enda, ashemereire kutandika okumira obujuma bw'ekiriisa ekireetwa folic acid. Ahabw'okuba ekiriisa eki nikyo kirayamba obwonko na n'orukizi okugira ngu bibaase kukura kurungi. Ahabw'okuba research ereereka ngu abakazi abaragira enda bataine ekiriisa kiramara omu mubiri gwabo, baraba bari aha rutezo ruhango rw'okushanga up to 70% rw'okushanga yaazaara omwana aine ekizimba aha mugongo ahabw'okugira ngu taine ekiriisa ekyo ekya folic acid ekiramara omu mubiri. Hati ekiriisa eki twobaire turakiha n'omu byokurya byaitu bya buriijo nk'emboga ziriragura, ebijuma, harimu nka ovakedo, za fene, amapapari, kwonka ekizibu ebi biro abantu tukaba endeme, ebyokurya ebi titwakibirya. Hatiiya waagambira omuntu ngu arye nka doodo, aragira ati aa doodo n'ey'abooro kandi nyowe ndi ki? Nyowe ndi omugaiga. So mbwenu nikyo turahaburira abantu kugira ngu bakozese obujuma bw'ekiriisa kya folic acid na munonga abakazi abari omu myaka ey'okuzaara okugira ngu ahu araaze okugira enda, ekiriisa kibe kiramara omu mubiri eky'okuhwera orukizi na n'obwonko kugira ngu bibaase kukura kurungi omwana atazaarwa aine obuzibu.